Akşam şerifleriniz hayırlı olsun, hürmetli seyirciler. Siz haberler informasyon programımızda seyretesiniz. Studiyada men Leviza Sidbilyalova Çalşan ve bugün programımızda Moskvada Rusya Federasyasının prezidenti Vladimir Putin'in ersenelik büyük matbuat konferensiyası yekünlendi. Endiden başlap halkımızın ulu marifçisi mütefekkir İsmail Gasprinski'nin adını taşıyan mükafat peyda olacak. Bugün gece Kırım'daki iş adamı Rişat Osmanov'un ofisini yakmaya tırıştılar. Kırım'da Simferopol Halkara Havalimanı'nın modernizasyası devam etmekte. Cumhuriyetimizge Millet Telekanalı teşkil etken konsertte iştirak etmek için Kafkaz'ın altın sesi Ruslan Gasanov geldi. Bu vezger vakalar haberler informasyon programımızda. Moskvada Rusya Federasyasının prezidenti Vladimir Putin'in büyük matbuat konferensiyası yekünlendi. O aman 4 saat devam etti. 67 sualge cevaplar verildi. Bugün prezident hem Rusyalı hem de çet el jurnalistlerinin suallerine cevap verdi. Mevzular çeşittir regional meselelerden başlap dünyevi sualler de bakılıp çıktı. Umumen alganda kütlevi malumat vasıtalarının 1400'den ziyade vekili akreditasiya elde etti. Vladimir Putin için bu endi 12. boylek bir tedbirdir. Esasen memleketinin ijtimai siyaseti ve iktisadiyet vaziyeti hakkında sualler yankıradı. Kırım'a da büyük dikkat ayrıldı. Kırımlı jurnalistlerin suallerine cevap vererek Rusya prezidenti Vladimir Putin bildirdi. Chornomorneftgaz Kırım'ın gaz nakliye sistemasını Rusya Federasyasının gaz ağlarının magistrallerine koşmak boyunca öz işini yekünledi. Хочу вас проинформировать, что Черноморнефтегаз закончил работу по присоединению крымской газотранспортной системы к магистральным газопроводам Российской Федерации. В ближайшие 2-3 дня мы объявим о том, что работы завершены и началась подача российского газа в Крым. Это означает, что задел дополнительный для развития экономики Крыма составит примерно 800 мегаватт. Это очень серьезный задел для развития экономики, производства, сельского хозяйства, рекреационной сферы, туризма, то есть строительства новых гостиниц, отелей и так далее, развитие инфраструктуры. Это большое событие для Крыма. Надеюсь, мы крымчан порадуем в самое ближайшее время. Bundan gayrı Vladimir Putin Kırım köprü işke koşuluvu turizm sahasında nasıl aks olunacağı akta söz yürsetti. Я просто нисколько не сомневаюсь, что с введением вот этого Керченского моста и объем туристических поездок резко возрастет. Мне бы очень хотелось, чтобы высокотехнологичные сферы развивались в Крыму, чтобы они не нарушали окружающую среду, не наносили ей какого-то ущерба, но создавали бы высокотехнологичные и хорошо оплачиваемые рабочие места. Здесь есть вопрос, какой уровень заработной платы и доходов в Крыму ниже, чем в среднем по Российской Федерации. По Российской Федерации у нас где-то 35 тысяч в среднем. В Крыму 24 с небольшим, 24 там, с половиной. В Севастополе чуть побольше, 25 с небольшим. Но я уверен, и это выровняется. И это выровняется обязательно. Нам нужно предпринять необходимые шаги для того, чтобы, во всяком случае, в федеральных органах власти, регионального, так сказать, разлива, чтобы там уровень был заработной платы такой же, как и в среднем по стране. Конференцияда Millet Telekanalının televizyon takımı da bulundu. Biz ise muhbirimiz Hasan Abibulayev ile bağlandık ve o bizge büyük matbuat konferensiyanın neticeleri hakkında hikaye edecek. Ассаляму алейкум, это Асан с Москвы. Только что закончилась большая пресс-конференция президента Российской Федерации Владимира Путина. К сожалению, нам не удалось задать вопрос. Возможно, хотя мы очень пытались, но тема Крыма все равно не обошла стороной эту пресс-конференцию. И уже из года в год тема Крыма и вопросы Крыма всегда поднимаются. Так поднялся вопрос, и президент России анонсировал, что скоро будет в Крыму российский газ, большой газ, буквально на днях. И также
рассказал о ходе строительства Керченского моста. Ему предложили выбрать название моста самому, то есть или Керченский мост, или какой-то там Крымский мост. Вот, и он остановился на понятии Керченский мост, чтобы так оно осталось, что это хорошее название, которое прижилось. В общем-то, говорит о том, что тема Крыма всегда актуальна, и президентом России и самим правительством делается все для того, чтобы Крым стал действительно процветающим субъектом Российской Федерации. Кайд этмек керек, конференция 4 saatga yaqin devam etdi. Президенттің diqqatini jalb etmek üçün jurnalistler çeşit şiarlar ile çıktı. Ama rekord olarak 2008 senesi Vladimir Putin'in matbuat konferensiyasi 4 saat ve 40 dakika devam etti. O vaqt prezident 106 sualga cevap berdi. Левиза Сидбилялова, Millet үшін. Қырым Cumhuriyet yolbaşçısı Қырым Cumhuriyetinde terrorizmге karşı komissiyanın reisi Sergey Aksyonov terrorizmге karşı komissiyanın ve operativ штабның beraberlikte keçirilgen toplaşıvını ötkерді. Sergey Aksyonov terrorizm ile kureş boyunca комиссия бежерген işinin neticelerini çıkardı. В этом году проведено 7 заседаний, сегодня проводим 8-е. План работы комиссии в целом выполнен. В текущем году принято 5 республиканских и 36 муниципальных нормативных правовых актов. Они направлены на совершенствование деятельности комиссии, предупреждение террористических угроз, внесение изменений в государственные муниципальные программы в сфере профилактики терроризма. Финансирование террористических мероприятий осуществлялось в рамках 6 государственных программ, а также бюджетных средств по основной деятельности органов исполнительной власти. 15 программ и 2 плана предусматривают финансирование муниципальных образований. Объем запланированных средств на обеспечение комплексной безопасности и проведения террористических мероприятий в Республике Крым составил более 500 миллионов рублей. Это более чем в 6 раз превышает уровень прошлого года. Бүгін Ахмеджетте Единая Россия фирхасының 4-ші региональ конференциясы олып кетшті. Оның кетішатында 2 ел девамында япылған ішінің нәтижелері шығардылар. Единая Россия фирхасы региональ бөлігінің кәтібіні белгіледілер. 2017-19 сенелерге эсас мақсадларыны қойдылар. Бұндан дағары кележек сененің январь айында олып кетшежек 26-ші съездің делегатлары белгіленді. Қырым Cumhuriyetinin Devlet Şurasında Rusya musulmanlar ulu marifçisi mütefekkir İsmail Gasprinski adını taşıған mükafat tazdaqlanılı aqta kanun leyhası kabul edildi. Böyle seviyede mükafat yaratılığının gayesini Rusya Federatsiya Devlet Dumasının mebusu Ruslan Balbek seslendirdi. Mebus aytqanına göre bu kararga Қырым Cumhuriyetinin yolbaşçısı Sergey Aksyonov, Cemiyet Palatası ve parlamentariler de qol tuttular. Bu yanılıq gösterir ki Қырым sakinleri beraberler. Ruslan Balbek'nin fikrine göre İsmail Gasprinski dünya mihyasında belli şahsiyet ve Türk alemine büyük isse koşkan mütefekirdir. Это человек, который действительно является той личностью, которая заслуживает для того, чтобы была учреждена подобная награда за вклад в межнациональное и межконфессиональное согласие, за культурное и духовное развитие народов Крыма. Такой награды нету ни на федеральном уровне, ни в одном из субъектов Российской Федерации. Бүгін Қырым Акимиетінің evinde Cemiyet Palatının plenar toplaşığı olup geçti. Tedbir çerçevesinde Қырым Граждан Cemiyeti ve Rusya Federatsiya mebusları arasında münasebetler meselesi bakıldı. Toplaşıda Devlet Duma'nın mebusları Ruslan Balbek, Konstantin Bakharev, Mikhail Шеремет ve Svetlana Savchenko iştirak ettiler. Tedbir devamında Ruslan Balbek onu davet etkenleri için teşekkürler bildirdi. Mebus qayd etdi ki federal merkezinin qol tutuvu bu bugünkü kunga Qrim abadanlaştırığı ve inkişafının temelidir. Вот в частности в стенах Государственной Думы обсуждался вопрос по поводу того, что зачастую обращение граждан, либо даже обращение депутатов Государственной Думы, парламентариев, субъектов Российской Федерации, либо в нарушении закона об обращении граждан остаются безответны, либо предоставляются неполные ответы. Поэтому сейчас разрабатывается пакет изменений в законопроекты действующие, как в административный кодекс, так и в уголовный, для того, чтобы сделать более весомым обращение любого гражданина, для того, чтобы голос каждого был слышен в стенах Государственной Думы. Bundan gayrı Devlet Duma'nın vekilleri ағымдaki sene devamında geçirilgen iş hakkında söz yürüttiler. Konstantin Bakharev tarif etti ki federal bюджет lehasında Qrim hakimiyeti ile seslendirilgen sualler nazarga alındı. На уровне 2016 года сохранен
уровень поддержки крымских аграриев, что, на мой взгляд, также важно, учитывая, какое значение мы придаем развитию сельскохозяйственной отрасли Крыма. Отдельной строкой в объеме 2 миллиарда рублей предусмотрено финансирование на строительство детских дошкольных заведений для Республики Крым и Севастополя. Devlet Думаның депутатлары айтқанына көре 2017-18 сенелері бергі кодексінде Қырымға ұчмақ үшін sıfır беріш, яғни налог сақланылды. Нәтижеде ұчмақ үшін билетлерінің фияты ucuz olacak ve yaz mevsimi devamında yaramadamızға келмеге istеген туристлерінің sayısını көтерер. Bundan gayrı депутатлар böyle malumatlarının yakınca tanış ettiler. 2019 senegече Қырым sakinleri oy taşınmaz mallar için devlet gumrukını, yani пошлина parasını tölemeyecekler. Mebuslarının fikrine göre Cumhuri Palata ve Devlet Думаның депутатлары arasında olğan münasebetler qavileshmek керек. Ve böyleki bu ötkerilgen tedbirler sistema cihetini taşımak керек. Sabre Halilaeva, Alim Ametov, Millet için. Kırım'dan narazılıq aksiyalar iştirakçileri için toprak damartılar ayrılığı 2018 sene yanvarının 1-nece devam ettirildi. Bu vaqtda Kırım Cumhuriyet Mülkiyet ve Toprak Münasebetler Naziri Anna Anyuhina haber etti. Ahımdaki sene tedbir kabul etildi, ona binayen gражданlar mesken kurmak için toprak damartaları Cumhuri Mülkiyetten berilebili. Evvel Devlet Milletler Komitetinin reisi Zaur Smirnov haber etti ki Ahmetçit rayonunun Saraylı Kıyat koyunda massiv belgilendi. Anda nevbette turgan gражданларға sabık narazılıq aksiyaların iştirakçilerine toprak damartaları berilecek. Bu massivde 4000'ge yakın damarta yerleşi. İdari yol başçısı aytkanına göre mında 3 ve 7000 mesken ev kurulacak. Bugün gece Kırım'daki iş adamı Rişat Osmanov'un ofisini yakmağa tırıştılar. Belgisiz adamlar kapılarını yakıp pencere ve belgilerini bozdular. Kaza olğan yerde hatta sernekler de kaldırıldı. O yerge bizim televizyon grupamız da yol aldı. Bugün sabahdan Rişat Osmanov öz iş yerine kelgende ofisini yakmağa tırışkanlarını anladı. Neticede ofis adlı levhaları yandı. Kiriş kapının üstüne ise kerosin tökkenler. Yakıcı bosagada serneklerini bile kaldırgan. Если бы офис загорелся полностью, то бы загорелся в жилой дом. Вот тогда мы видели бы ушерб и смерть людей. Это тут должны уже работать правоохранительные органы и видеть все это. К чему это могло привести? Полис хадимлері айтқанларына көре, bu işni Fevkalade Vaziyet Nazirliğinin içki tahqiq bölügi alıp baracaq. Ekspertizada onların tarafından yapılacak. Ofisini yakmağın tılыбını Ришат Бей Хорхузов gibi tarifledi. Ровно 10 лет назад убили моего старшего сына за его политическую деятельность. И вот буквально 2 дня назад исполнилось 10 лет, как мы его похоронили, и какое-то опять же такое же предупреждение идет в мою семью, что якобы напоминает нам о старом том следе. Буквально этой осенью прошел форум в Ялте со встречей президента Владимира Владимировича Путиным. И мой сын был на встрече и поблагодарил президента за то сделанные работы, которые у нас сегодня делаются для крымских татар. И вот и пошли на Инстаграм моему сыну Ибраиму угрозы. То, что оно повторяется, то же самое было 10 лет назад старшему сыну. Я не знаю, кому это нужно. Ришат Османов умутетеки полис хадимлері тахихат кечіріп, яхаджыны тутарғар ве жезаларғар. Диляра Шевкетова, Умер Мустафаев, Millet için. Kırım sakinleri bedava adliye konsultasiya almağa devam ettiler. Bu sefer Kırım Devlet Milletler Komitetinin adliyecileri Kezlev sakinleriyle görüşmek için yol aldılar. Gражданlar onlarını rahatsızlagan suallerini berip onlarga cevap alabildiler. Bu yerden muhbirimiz Salime Kaybulayeva. Bugün Kezlev sakinleri, milletler ara münasebetleri ve surgun etilgen gражданlar işleri boyunca Devlet Komitetinin adliyecilerine çeşit suallerden müracaat ettiler. Onların arasında gражданlık, içtimai төлевлер, реабилештирүү справкаларының elde etilivi ve diğer meseleler oldu. Uç balanın anası Gulnara Ibragimova konsultasiyaga mesken evinin kuruculuğunun yekunlenuvine maddi yardım almağa akı var mı ya da yok mu bu sualge cevap almak için geldi. Bugün kadın kiraga alıngan kvartirada bedava yaşay ama evinin sahibi meskenini satmağa karar aldı. Обратилась за помощью, чтобы помогли мне хотя бы на кровлю достроить дом и переехать лично в свой дом, так как я проживаю на съемной квартире. Квартира у меня бесплатная, никаких условий нет. Плачу только за услуги, за свет, за воду, за мусор. Уже рассчитываю вот, хотя бы накрыть крышу, поставить хотя бы в 2 комнатах окна и переехать лично в свой дом.
Ер меселесі де бүгінді қатсыз қалмады. Ибрагим Умеров әділетшілерге 8 ел евелсі пейда олған наразылық акциялар мейданларында ер дамарталары пайлаштырылacak mı yok mu не вақыт берілежек ақта білмеге келді. Бойле самозахват топрақлары Черноморск yolunda Исмаилбей қасабасына етмезден евел ерлеші. Бұнен бәрабер ерлі сакен қайдетті ки, бойле адлие консультациялар Қырым әлісі үшін пек бұйық ярдымдыр. Все обещают, что будет распределение этих участков, будет размежевание. Ждем, и никаких пока нам новшеств по этому вопросу никто не предоставляет. Это юридически подкованные люди, они, конечно, на сегодняшний день знают больше, чем простой народ, и они как-то должны информировать людей. Нурия Меметованы мескен меселесі ратсызлай. Бүгін Нурия ханым реабилитация справкасы үшін тазминат төлемекні тевсе етті. Льготы. Так как у меня нет жилья, 50% льготы я не имею. Сказали, напишите отказ. 500 рублей положено по этой справке. Но я, как ветеран труда, я отработала 40 лет на производстве. Я конструктор высшей категории. 40 лет отработала, заслужила 500 рублей ветеранских. Теперь они мне говорят, раз вы получаете ветеранские, эти 500 рублей вам уже не положены. Вот я хочу внести предложение, чтобы те, у кого есть справки о реабилитации, получали 500 рублей, положенные по этой справке. Адлиетчилер Нурия Меметоваға Девлет комитетіне ариза йоламаға тевсе еттілер. Эмде олар меселелерінің чезілуф йолларыны бутунлей анлатмаға тырыштылар. Сегодня на очередном выездном приеме граждан в городе Евпатория было принято порядка 20 человек. Граждане обращались к нам с различными вопросами. Основные вопросы касались получения гражданства Российской Федерации, получение льгот по справкам реабилитации репрессированных народов. Гражданам были даны разъяснения в соответствии с законодательством Российской Федерации. Сегодня к нам также обратилась гражданка со следующим вопросом, вопрос, который касается получения льготы, а также компенсации, то есть это 500 рублей по справке о реабилитации. Бедава для консультациялар эрафта жума күні кечірлек. Консультацияның вақыты ве ера ақында Девлет комитетінің ресми сайтында малюмат тапмақ мүмкін. Алимия Кайбулаева, Руслан Хохлов, Миллет үшін. Декабрь 24 күні Қырым Татар Академик театрында елбаш байрамына бағышланған мұхтешем концерт болып кечежек. Мұнда Қырым Татар эстрадасының векіллері Қырымда Тюрквижн халқара ер ярышының яры финалында ғалып шыққан Алсейді ве Дағыстандан махсус мұсафыр іштірак етежеклер. Тониван ақшам Қырымға Дағыстан Жүмхуретінде нам қазанған артист Руслан Гасанов келді. Ава лиманда елдызны бізім телевизион тақымызды қаршылады. Руслан Гасанов Қырымға бірінші сефер келгеніне бақмадан илкі адымларыны атқанымен, оны ең сыжақ дойғылар қаплап алды дей. Ерже Қырым татар арқадашларына бұл концертте іштирак етмеге теклифіне рет етіп олмаған ақта білдіре. Как я могу отказать нашей братцы? Аға қардаш жүмхуриетіне мен насыл жоқ деп олырым. Мен аксіне бұйық истекіле мақсус программаны тешкіл еттім. Мен белесем серджілер қол тұтарлар ве концертке келіп тек хош дұйғыларын алырлар. Ве Миллет телеканалының генераль мудир муавені Сусана Халилованың реберлігінде бізім телевизион тақымымыз қаршылады. İşte мына бізім Миллет телеканалының азырлаған гала концертіне сонки азырлықлар көріне. Ве біз шымды Ахметчеттің авалиманында болынамыз. Ве бізге мына шымды да Дағыстанның ержісі Ержісі, яғни Кавказның алтын сесі Руслан Гасанов келді. Біздер әлбетте бөле бір йылдыз біздің санамызда ерлағанына чоқтан чоқ тешікірлер Қырым халқыларының бірлігі тешкілатына білдіреміз. Чоқ сағынсынлар, олар бізге бөле бір бақшышыны едие еттілер. Руслан Гасанов Миллет бойынша авар. О Дағыстан Девлет Али оқу юртының Адлие факультетінің дипломыны әлде етті. Бөлі жидді зенатының векілі олып, вокалнен оз аятыны насыл бағлап олдыңыз суалге, ерже бізім әрбірімізде ижады қысым бар деді. Юристы, они все по своей сути творческие люди. Менімже бұл мана Юджи Раббымыз тарафындан япылған бақшыш. Чүнки мен чоқ еллар девамында адлиеже олып чалыштым. Ержілік есе бұл менім севген ішім, авеслігім. Қырым
татарлар аққында айтқанда ержі қайдетті ки, bizim халқымыз арасында оның достары çok değil. Ләкин оларнен о sıcak ve dostane münasebetlerде buluna. Все, что, по крайней мере, знаю Мен бу миллет ақында білгені мана боле хош ве ачық шейіні қатырлатам. Буна делил шымды олып кешкен шей, яғни мен мында тек 10-15 даққа болнам. Ама сан кедерсін мен мында евелден де келген едім. Кавказ сесі Руслан Гасанов айта ки, Қырымда чоқча вақыт кечірмеге истереді. Амма концертте иштирак еткен сон, о ватанына қайтмаға планлаштыра. Декабрның 27-сінде Руслан Гасанов Дағыстанда оз концертіні кечірежек. Фадиме Сейтмамуд, Абдулла Аджосман, Эдем Исмаилов, Миллет үшін. Сынырсыз санаат. 7-ші сынып талебесі Эльзара Суфьянова сағлам олмағанына бақмадан өз истидатыны инкишаф еткенні ве муафахетлі олғаныны таздықлады. Яқында о истидатлы балалар үшін «Шаг навстречу» адлы Қырым Джумхури фестивалінде күнжі ерні қазанды. Бұл қызчық балалық чағындан берлі ерлай, ама мутихасы соларақ вокал или оғрашмай. Эльзараның мақсатлары ве арзулары ақында біздің мұхберіміз Мухаммед Зекирияев етежек. Эльзара Суфьянова бу истидатлы мақсаткар ве месулиетлі инсан. Оның көзлері көрмей, ама буна бақмадан қызчық чешіт конкурсларда иштирах етмеге ве фал олмаға тырыша. Бу сефер Эльзара өз мектебіні «Шаг навстречу» адлы Бутун Қырым конкурсында тақдим етті. Алтында юзу кесілмес, дердімде арта эксілмес, күнде де юз бинда несін көрсем, бірісі саңа бенземес. Эльзараның анасы айта ки, оның evladı бүтүнлей сағлам doğuldu. Amma қызчық тахминен 5 yaşında olғанда Эльзараның баш миеде шышық пейда oldu. Acile ameliyat etmek керек oldu. Bundan son onun көзлері көрмейіп қалды. Анасы айта ки, Эльзара шымды өз-өзіні баха, şeyini becere, evde yardım ете, аш пішірмеге пек севе. В школе очень нравится. Я иногда вот в такую погоду боюсь ее отпускать. Кетме балам дейм, тайғыч yollar yıkılыrsın. Yok, ana gideceğim kızlarıma звонить ете, у подружкасына, bu подружкасына, зайдете за мной, келіп алып кетелер, ellerinden tutup, iki taraftan, науле алып барып алып келелер, пек бегене мектепе бармая. Эльзара Булханах мектебінде ухуй, айта ки мектепке буюк истекнен бара, onun sevimli feni Қырым татар тілідір. Я с раннего детства пыталась петь, иногда даже моя старшая сестра мне говорила, хватит петь, я просто ходила по дому и пела. Потом через некоторое время уже брала телефон в руки, музыку включала, пыталась точно так же петь, как поют, ну вот, в песне, да, артисты. Вроде бы получалось, мне самой не очень нравилось, потом учительница сказала, что получается, просто надо заниматься побольше. Булханах мектебінің мудир муавины Зикиаметовна білдірді ки, Эльзара пек тырышқан талебе, ойле баларға дерс бермек пек хош иштір. Мектепте çalışқанымдан белі, Эльзарачкай ифачық олғандан белі таныйым білем. Бұл қызчық ақында фақат en yaxşı sözler айтмақ мүмкініміз. Ne üçün desеңіз, o мектепімізде en sevimli, en muallim bir қызчықтыр. София Идрисова ve Эльзара Суфьянова балалықтан достлардыр. Эльзара «Шаг навстречу» yarışında ikinci yerini kazanғанını, yakınlarını pek хувандырды. Я с Эльзарой уже дружу долго, мы с ней живем в одном селе, на одной улице. Мы с ней летом выходим погулять на улице, подышать свежим воздухом, разговариваем, слушаем музыки. Мне очень нравится, как она дружит со мной, что она поддержит в трудную минуту. Мектепнің hocalары Эльзараны эпысы талебелерге нөміне кетірелер. Керчектен де бойлы адамлар вақыт яқшылыққа үміт беслейлер. Эльзара бір шейге бақмадан аятының зевхыны ис етмеге тырыша. Үміт іле яшай. Оның en büyük arzusu belli yerде olmaq. Мухаммед Зикирияев, Умер Мустафаев, Миллет үшін. Кешелері Москвада бокс бойынша Совет бірлігінде нам қазанған боксчы Борис Грековның қатырасына бағышланған Умумы Русия ярышы олып кечті. Қырымның 4 боксчы тақдим етті, олардан учы Русияның жима тақының теркібіне кірді. Біздің мұхберлеріміз бұл спортшыларының бірісі няня Александр Цесовнен ве оның идманжысы Рустем Бекировнен таныш олды.
13 яшлы Александр Цыкова кийыл девамында боксен ограшып келмекте. Москвада олып кечкен ярыш onun en ciddi yarışı oldu. Bu yarışta genç muvaffakiyetke nail oldu. O ağır çeki 76 çeki kategorisinde күчүн sınadı. Мен семерали идманланып, ciddi yarışga hazırlandım ve böyle umum Rusiya yarışında iştirak etip, galibini elde ettim. Александрның идманчысы, спорт ustası, Украинада нам казанған идманчы Рустем Бекиров. O bir sıra belli boksçılarını terbiyeledi. Onların arasında Server Süleymanov, Dilaver ve Hayser Sedametovlar. Rustem Bey aytkanına göre Alexander'ның zaferi bu gençliğin arzusunu yerine gelmesini için büyük adımdır. Yarış çerçevesinde Rusya Cima takımının tedbirine girecek boksçılar seçildi. Kırımны 4 sportçı takdim etti. Eki boksçı bulganaktan, birisi Bahçesaray'dan ve bizimki ise Yaltadan. Tsisov 3 yerge nail oldu. Menimcesine bu mükafat o için büyük zaferdir. Çünkü o ilk sefer böyle ciddi yarışta iştirak etti. Rusya Cima takımının azaları Avrupa çempionatına beraberlikte hazırlanacaklar. Bala Sport Merkezi Yaltada boks boyunca federasyasının Amithan Sultan adını taşıyan sport klubunun teşebbüsü ile yarışta Yalta vekili iştirak etti. Boks federasyonun işbirlik yardımı ile biz bu yarışta iştirak ettik. Bir bala için biz paralarını taptık. Genç koygan maksatlarga erişti Dilaver ve Hayser Sedametovlar. Boksnen olar suallerini çözmege ve yardım etmege her vakit hazırlar. Amithan Sultan klubu tarafından bir sıra halkara ve cumhuri yarışlar teşkil oluna, Yalta memuriyeti de teşkil suallerde yardım veriyor. 6 yıl devamında Amithan Sultan klubu Yalta başının reisinin koltuğu ile halkara yarışlarını teşkil etip gelmekte. İlleri de memuriyet böyle gibi yarışlarını Amerika çubinde faal iştirak edecek. Alexander ve Kırım'ın da iki boksçı Rusya Cima takımının terkibine kirdiler. Yanvar ayında Anapa'da Rusya'nın Cima idmanları geçirileceği beklenili. Safiye Şukurova, Mavili Eyüp, Umer Mustafaev, Millet için. Dostluk Narаты adlı balalar için bayram Ahmedji şehrinde ötkürüldü. Konsert Halklar Dostluk Evi ve Kırım Cumhuriyet Devlet Milletler Komiteti tarafından hazırlandı. Her yıl bu bayram çoktan çok Kırım balalarını toplay. Bu yılda istisna olmadı. Bu hafta bizim Nevbet Tekelev. Konцерт salonu yavaş balalar ve büyükler ile tola. Olar episi çok beklenilgen yılbaş masalını seyir etmege hazırlar. Birkaç dakikadan son sana yarıklaşa, dekoratsiyalar, muzika ile donatıla. Sanada herkesge belli olgan Холодное сердце adlı multfilmnin baş kahramanı Şahzade Elza peyda ola. Yaş seyirciler ve ana babalar kış masalına tolusının dalıp icracılarını algışlarla kabul etmeye hazırlar. Teşkilatçılar aytkanına göre Ahmedji sakinleri böyle bayramlarını sabırsızlıkla bekleyler. En mühimi bu tedbirler yüksek seviyede geçip medeni ayetка yol açarlar. Оно у нас проходит ежегодно. И на этот праздник, как правило, у нас собирается очень много желающих деток, которые подают даже заранее заявки с начала года на это мероприятие. Участвуют дети разных национальностей. И что очень отрадно, национально-культурная автономия с большим удовольствием также принимает участие в данном мероприятии. 2 saatlik programa, yırlar, oyunlar, seyircilerinin sübetleşif yarıklar şousu ve tekrarlanmaz kıyafetler. Bular episi hiçbir kimseni pervasız kaldırmaz. Yılbaş bayramı gençlerinin her birine birçok güzel tesuratlar bağışladı. Balalarının gözlerinde bu kıvançlı duygularını görmek mümkün edi. Дети танцевали. Они выступают красиво. Что же там? Нравится тебе представление? Да. А что именно нравится? Как девочки танцуют. Еще что экран большой, можно посмотреть, какая магия происходит. Я привела свою любимую дочечку Дианочку. Мы пришли на спектакль посмотреть. Очень понравилось. Замечательные, талантливые детки, красивые костюмы, декорации. Побольше таких праздников было устроенных. Очень красиво. Konsertten gayrı musafirler için telekler tahtası hazırlandı. Her bir bala öz arzusunu, niyetlerini yazabildi. Я хотела пупс. А ты что попросила? Молодец. Детский мороженое. Я автомат Калашников. Tantanalı tedbirde 300'den ziyade insan iştirak etti. Musafirlerini gelecek yanı yıl bayramlarının hayırladılar. Sultaniye Sitakayeva, Akim Bekirov, Millet için.
Бөлелікне программы сонуна етті. Хаберлерінің невбеттікі чықышы саат 20:30-да олачақ. Бізілі олыңыз, көрішмек үзірем. Сағылықне қалыңыз.